Morning everyone, welcome back to my mini vlogs. Kadokave aphanta mephun lang pusi ning thelo pini a-video ke hedi. Dak pensi pangcheng ponlo jo, pi pi si netum keklem nanglang dun de. Ardi aphan ke hedi amek paphrang et ajat et. Non ako mek kejang thulo ardi ke. Amek kejang loklo. Ne abang ke breakfast chobonai po non hedi, pilo chobonai pini ke Maggi. Anda boil yang ke Maggi lo hedi, dhuniya chomon o pini ke favorite lo lason hedi. Lasonsi nening kehang. Anke la pi arvo lo pulote paleng arvo lo, lake akevai hedi, nening dokpik, ne cho, nening hangpik. So let me have my breakfast. So, I have done my breakfast. Now I'm going to cook kangmoi ahan. Di, kangmoi ahan pulote hedi, kopi pilo chinilo ma. Lai arvo asai pilo nangpo, dhuniya arvo pa-ongpik nangpo, anparke laso apot hedi, first hedi, pilo, kangmoi he, hala he. Ha, la soda hedi, khar hedi, phelo hedi, jok nangpo mati di, jok nangpo, anpar laso pamen pamen nangpo. This is taksar hantakri, ekdom helicopter lo di, kaparting loklo, anparke laso helicopter parting et ajat et hedi. Ingduk laplo mati di, arvo hai heng anparke sang jok nangpo, him ahan lo de, him ahan kangmoi si ne ketun pini ke. Online khari Boro Kachari atum a-favorite lo lake de, online khari ne ta laso ahan kangmoi kecho si kethe lo de, ne mama kaita tunver ti lason ahan hedi. Anparke netum thu ke kecho ning sampik, lang-ok do pulote lang-ok kecham ta jokdun nangpo, anparke wow, pini lang-ok avedet di. Sitame nening dokpiklo, ne ke lang-ok ave ta hedi, chomepik guys, nanglitum ta try tha, nelitum bihek pen kecho ahan lo de, lake non thedungdung an lo jo, ardi ta non 1 year pleng-etlo mati di, non kedin bak aphi la ahan ta kangmoi ahan pachopo, pathedungdung bol aphan ta. Arnivang ketun verve mati di, mentu ne pensi chotun to chot ti mati, lasi mentu ma ketun hedi, ekdom chopame nangpo hedi, ne ke ekdom nening hangpiklo lason ahan, green color jo di, green ahan lo. So my favorite kangmoi ahan is done. Non ketun nang ke jo, ardi abang ke amek kejang lok la. Ardi ke dap thur et pen hedi, an pacho et ajat et alang aphan ta non amek pajang lo jo. So cute, papa, mek jang het lo lake, non mek jangpo, thurpo, anparke juipo lake. Hedi pi ri, ne pi ri, pini jo kechok lahai ta krengpo non. Pini ke sang kangrap ta do jo. Nang ta todun hap titiri ana duki ong. Anke nangphu ke so singjam. Angela ma phi. Ana duki ong ho, sa juna ma vangot. Phi phi ke mama, mama. Lasonsi phi pen sa jun rapetlo, sadang pilong, anparke ardi ta mek phranglo, ardi ta netum nangjuidunlo alomso hedi. Lasonsi laso video ke ladak ansi kangtonlo, ne video hedi subscribe kri lang mate follow lang atum please pen nang follow tha. Tangte mo next video along chetong thulonang. Bye bye, take care, kadokave aphan.